Suleqaterput Nuno Isbosethsen maanna Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaniipputit ataatsimiissutissallu atuarsimallugit. Ataatsimiissutissani suut maluginiarnerpaasimavimmi taava? Tassa siullermik oqaatigissavara Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiilerunik ataatsimiissutissaat 167-iipput. Ataatsimiinnerlu qamani tassa septembarip ulluisa 25-ani aallartissalluni. Tassa ukiut tamaasa aamma, tassami immaqa Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaani pilerigineqartarnerpaasarpoq tassa aningaasanut inatsisissaq. Taassuma saniatigut maluginiarsimavara maanna qinersisarneq 18-inik ukioqarnermi qinersisarnerminngaanniit 16-imut ukioqarnermut appartinniarneqarnera. Ualeq manna partiigangimi immiussaq una takulaariartigu. Ukiaanerani ataatsimiinnissamut qilanaarneq 1-imiit 10-mut. 10. 10. Uani sinniisuusinnaallunga. Ataatsimiissutissatut suut qilanaarnerpaavaamita? Aningaasanut inatsit. Aningaasaqarnermut inatsit inissinnissaa. Mittarfinnut aalajangiussassat. Ilinniartitaanerup tungaatigut sammisassat. Aaqqissuusseqqinnissaq innuttaasunut toqqaannartumik sunniuteqartussat. Mittarfiit. Ukiaanerani Inatsisartunut oqaluuserisassagut tunngavilersuutai ilanngullugit. Partiiqatiginngisat siunnersuutaat soqutiginartarnerlutik. Marlunni, qaammatit marluk sinnilaarlugit ataatsimiinnitsinni. Assersuutigisinnaavara, takulaarlugu kia siunnersuutigineraa. Naak ilaanni kiap siunnersuutigineraa puigorneqalaarsinnaasaraluartoq. Partiiqatiginngikkaluarlugit aamma soqutiginarput siunnersuutit. Partiiqatiginngikkaluarlugit aamma siunnersuutai soqutiginartorujussuupput. Maani ataatsimiissutigineqartartut tamatta inuunitsinnut pingaaruteqaqaat. Politikkikkut aalajangiiffittut pingaarnerpaajuvoq nunatsinni. Soorlu Inatsisartuni aalajangiunneqartarput atuarfeqarfinni arlaatigut aalajangiussakkat inuiattut eqqarsaatigineq ajorpagut immaqa soorlu toqqaannaq attuumassuteqartut inuiaqatitsinnut. Pissanganaq taakkua ulluinnarni aamma ataatsimiinnerit qaammatini marlunni ingerlanneqartartut sivitsorsinnaasarput. Neriuppunga suli 10-ussasoq, kisianni tamatta nalunngilarput Inatsisartuni aamma Naalakkersuisuni issiasut sivitsoraangat, naajartuarnerani tassami, nukissat ikilisartut kisianni neriuppunga suli 10-miissasoq. Suliassat pingaarutillit aamma ulluni kingullerpaani aamma aalajangiiffigineqartarmata, qasusoornaveersaartarpugut soorunami. Aap, maannalu nikorfaqatigaakka suli nukissaqarluartut. Per Rosing Petersen, ataatsimiinnissassinni oqaluuserineqartussani sunamita pingaarnersaava? Tassa, ila inuiaqatigiit sullittussaagatsigit isumaqarpunga qaqinneqartarami pingaaruteqartoq, taamaattorli aamma pingaarutillit assigiinngitsut oqaluuserisassat soorlu aatsaannguaq taava aningaasanut inatsit. Kisianni aamma aningaasanut inatsit ila qanoq ingerlatseriaatsimik tunngaveqarneq pingaaruteqartorujussuuvoq, ingerlatseriaatsit taamannak kingunerit takussallugit, taakkualu eqqarsaatigigaanni taava isumaqarpunga ingerlatseriaasarput allanngortinneqartariaqarpoq. Allanngortinngikkutsigu aningaasanut inatsit taanna qipisoq ajortoq ajorsiartuinnaavittussaammat taanna eqqaamasariaqarparput. Naalakkersuisooqatigiinni ilaasoq, taavusi ilissi Siumukkut, ilissinninngaanniit sunamita pingaarnerpaasava? Tassa uanga aamma oqaatigerusuppara, siunnersuutigineqartut arlallit pingaartorujussuupput. Kisianni aamma aningaasanut inatsit tassaavoq aappaagu nunatta karsiata aningaasaatai qanoq atorneqarnissaa, sumut atorneqarnissaanik sinaakkusiisoq. Taanna pingaarutilerujussuuvoq inuppassuarnut attuisarmat. Kisianni aamma isumaqarpunga ukiaanerani aamma utoqqalinersianut aaqqissuusseqqinnissat pingaaruteqartut tulluartumik aaqqinnissaat kisiannilu aamma mittarfiit aaqqinnissaat tulluartumik aningaasatsigut siuarsaataasussamik nunatsinnut taanna suliffinnillu pilersitsinissaq. Unammillernartoq sunaasavamita? Tassa arlaliussapput aningaasanut inatsimmi unammillernartoqassagunarsivoraasiit aamma nalunartarpoq illuatungiliuttut suut politikki qinngasaarutiginiarneraat taanna aamma paasinarsiumaarpoq. Sunamita qinngasaarutissavisi? Tassa qinngasaaruteqarluta saqqummiineq ajorpugut aamma siunnersuuteqarneq ajorpugut. Inuiaqatigiit kiffartuunnissaat tunngavigalugu siunnersuuteqartarpugut. Ilaatigut aamma tunngavisumik inatsimmik ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsisoqarnissaa siunnersuutaavoq aamma taanna soorunami inuiaqatigiit siunissaanut pingaaruteqartut tikkuussisussaammat immikkut taarusuppara. Aap, tassa oqaatigeqqiinnassavara qamani ataatsimiinneq Inatsisartut siulittaasuannit tassa Lars Emil Johansenimit septembarip ulluisa 25-ani ammarneqassammat.